السلام عليكم. بالنسبه لهذا الفيديو فهو موجه لتلاميذ السنه الاولى بكالوريا علوم تجريبيه. غادي نخدم معكم فيه دي ليميت. دونك غنبداو بهذا التمرين. لا ليميت quand x tend vers 2 plus de x moins 3 sur 2 moins x. Donc on va remplacer x par 2 au numérateur et au dénominateur. غادي نعوضو x 2. Donc 2 moins 3 ça fait moins 1. Voilà, حنا لقينا moins 1 في البسط. Et 2 moins 2 c'est 0. لقينا 0 في المقام. مي داك زيرو خصنا نعرفوه واش زيرو بلس ولا زيرو موان. ماشي حيت يبان لكم هنا البلس كتبوا البلس، نو هنا الفو تراسي ان طابلو سيني. دونك فوالا غنكتب هنا لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 ديال البسط ديال اكس موان 3. دونك 2 موان 3، regardez 2 moins 3 c'est moins 1. je remplace x par 2 et la limite quand x tend vers 2 plus de 2 moins x, c'est 2 moins 2, c'est 0. D'accord? On va savoir 0 plus ou la moins. Donc, on va tracer un tableau de signes. Voilà, ça c'est moins l'infini, ça c'est plus l'infini. Voilà, je vais mettre ici 2. Donc, c'est bien 2 moins x. 2 moins x, elle s'annule en 2. Dans l'équation de premier degré, je mets ici le signe de a, ici le signe opposé. Pardon, le signe de x, ici le signe opposé, je suis le signe de x. C'est moins, donc on a dit le moins, on a dit le plus. Voilà. Donc on a pris la limite quand x tend vers 2 plus. Il y a 2 plus. Voilà, on a moins. Donc je vais mettre ici 0 moins. Donc voilà, d'abord je vais la limite. Donc je vais mettre ici on a. Donc la limite quand x tend vers 2 plus. x moins 3 sur 2 moins x est égal. Regardez, on a trouvé moins 1 au numérateur et 0 moins au dénominateur. Le moins avec le moins, ça donne plus, donc plus l'infini. D'accord? Il y a la limite. Passons maintenant à la limite numéro 2. On va faire la même chose. On va remplacer x par 3 au numérateur et au dénominateur. Donc, on a, regardez, la limite quand x tend vers 3 moins de 2x moins 1 égale, et la limite quand x tend vers 3 moins de x au carré moins 4x plus 3. Donc 2 fois 3, je vais remplacer x par 3. 2 fois 3 c'est 6 et 6 moins 1 5. Ici 3 au carré c'est 9 moins 4 fois 3 c'est 12. D'accord? Donc 9 au carré. Donc voilà, je répète, 3 au carré c'est 9. Moins 4 fois 3 c'est 12. Donc 9 moins 12 ça donne moins 3. Et moins 3 fois plus 3 c'est 0. On sait pas 0 plus ou la moins. D'accord? Donc on va tracer un tableau de signes. Donc ça c'est moins l'infini. Et ça c'est plus l'infini. Donc je vais mettre ici x. Ici, je vais écrire ce qu'on a au dénominateur, c'est moins 4x plus 3. D'accord? Voilà. Voilà, il s'annule en 3. بالنسبة لهاد x au carré ممكن ديروا دلتا، لكن بلا ما تضيعوا الوقت في دلتا. Regardez, ممكن نكتبوها على هذا الشكل. x moins 3. Voilà, parce qu'il s'annule en 3. Donc x moins 3. كديروا x moins هاد العدد اللي كيعطيوكم هنا. Facteur de quoi? Donc x fois quoi égale à x au carré c'est x. D'accord? هنا دابا كتشوفوا هاد لو ديرنيي نومبر اللي كيكون هنايا. بيان سور كتكون ايكواسيون سكون دوغري. هنا نقادو بعدا غير لو سين. لو موان افيك كوا؟ افيك كيل سين غيعطيني لو بلس. دونك افيك لو موان افيك لو موان سا دون لو بلس. ومن بعد دابا تهنينا من المشكل ديال لو سين. Après on dit 3 fois combien est égal à 3 fois 1. D'accord? Donc voilà. يعني هاد x au carré moins 4x plus 3 il s'annule en 3 et aussi en 1. يعني كتنعدم في 3 وفي 1. D'accord? Donc هنا غندير 1 s'annule en 1, il s'annule aussi en 3. Voilà. Équation de second degré, je mets ici le signe de a. Voilà, le signe de a il est positif. Le signe de a ici je mets le signe opposé. D'accord? وغنشوفوا حنا شنو بغينا. بغينا 3 moins. Donc 3 moins ici. Donc le signe est négatif.
Donc je mets ici le signe moins. D'accord? Donc هنا غير كنت شرحت لكم باش نكملوا حنا لا ليميت ديالنا. Donc la limite quand x tend vers 3 moins ديال هاد 2x moins 1 sur x au carré moins 4x plus 3 égale, ردوا معايا البال, عندي البلس مع الموان, donc ça donne moins l'infini. D'accord? Donc voilà, passons maintenant à la limite numéro 3. On a la limite quand x tend vers 3 de x au carré moins 27. Ça c'est 27. Sur x au carré, x à la puissance 3 moins 4x au carré plus 2x plus 3. Donc on va remplacer au numérateur et au dénominateur par 3. Regardez. 3 à la puissance 3, c'est 3 fois 3 fois 3. 3 fois 3, c'est 9. Et 9 fois 3, c'est 27. 27 moins 27, c'est 0. D'accord? On va faire la même chose au dénominateur. Regardez. On a 3 à la puissance 3. 3 à la puissance 3, c'est, comme je l'ai dit, donc c'est 27. Moins 4 fois 3 au carré. 3 au carré. 3 au carré, il y a 9. Donc 4 fois 9, c'est moins 36. Parce qu'il y a ici le signe moins. D'accord? Donc, غنديرها معكم في ورقه هكا باش يبان لكم مزيان وتفهموني شنو كندير. Regardez. Donc, je vais remplacer x par 3. 3 à la puissance 3, moins 4 fois 3 à la puissance 2, plus 2 fois 3, plus 3. Donc, 3 à la puissance 7, c'est 27. 3 au carré, c'est 9. 4 fois 9, c'est 36. Plus 2 fois 3, c'est 6. Ça, c'est plus 3. D'accord? Donc, 6 plus 3, c'est 9. 27 moins 36, c'est moins 9. Et moins 9 plus 9, c'est 0. Donc voilà, on a trouvé 0 au dénominateur. Voilà, donc 0 sur 0, c'est forme indéterminée. D'accord? Donc ici, il faut penser à factoriser au numérateur et au dénominateur. Donc, pardon. Il faut penser à factoriser au numérateur et au dénominateur par x moins 3. يعني خصكم تلقاو x moins 3 في البسط و x moins 3 في المقام. D'accord? Donc لاحظوا معايا هاد x à la puissance 3 moins 27. هادي c'est une identité remarquable. إلا كنتو حافظينهم راه مزيان. سينو غير خصكم ديروا داك الطابلو دورنير ولا ديروا لا ديفيزيون اوكليديان ديال هاد لو نومبر sur x moins 3. Donc حنا نخدموا بليدونتيتي remarquable, c'est mieux. Donc a occupe moins b occupe. C'est a moins b facteur de a au carré plus ab plus b au carré. Donc, c'est ça ce qu'on va appliquer. X à la puissance 3 moins 27. Donc, x à la puissance 3 moins 27, il y a x à la puissance 3 moins 3 à la puissance 3. Et 3 à la puissance 3, il y a 3 fois 3 fois 3, il y a 27. Donc, on va faire la même chose. Voilà ce qui joue le rôle de A et voilà ce qui joue le rôle de B. Donc, x moins 3 facteur de A au carré, c'est-à-dire la valeur de A, c'est x et la valeur de B, c'est 3. Donc, A au carré, c'est x au carré plus a fois b, la valeur de a fois la valeur de b, c'est 3x, plus la valeur de b au carré, 3 au carré, c'est 9. D'accord? إذا درتوها الطريقة مزيان. ما كنتوش عارفين حافظينش لي زيدونتيتي روماركابل مي راه خاصكم تحفظوها. غديروا طابلو دورنير. داكوغ؟ بالنسبة للطابلو دورنير يعني هذه لا ميثود نيميرو 1. داكوغ؟ كاين اللي ما غايديرش هاد ليدونتيتي روماركابل غيمشي يدير طابلو دورنير. دونك بالنسبه للطابلو دورنير قبل ما نديرو خص بعدا هادو يتقادو. هادي اكس على بويسونس 3 يعني كاينه 1 اكس على بويسونس 3 اللي كاين مع اكس او كاري. دونك ما كاينينش هنا لي زيكس او كاري، ما كاينينش لي زيكس. هاهي لا بويسونس 3 بويسونس 2 اكس عاد لا كونستانت. داكوغ؟ وغنجي غنرسم الطابلو. دونك هنا كنوضعوا هاد لو نومبر 3. ها هي الكويفيسيون ديال x على بويسونس 3، الكويفيسيون ديال x au carré، الكويفيسيون ديال x وهنا لا كونستانت. داكوغ؟ دونك هنا قلنا الكويفيسيون ديال x على بويسونس 3،
الكويفيسيون ديال اكس على بويسونس 3 راه هو واحد. الكويفيسيون ديال اكس او كاري ما كاينش، هو زيرو. ديال اكس هو زيرو، ولا كونستانت هي موان 27. لاحظوا معايا اني كنبقى نظم في هادو. داكوغ فوالا. هنا غادي نحط صفر. هاد لاكاس بلا ما ديروها غنحط صفر. دونك غادي نزلو سي 3 سي 1 باردون. غير هاد واحد كنزلو هنا 1 فوا 3 كنديرو الضرب 1 فوا 3 سي 3، وهنا كنجمع 0 بلس 3 سي 3. عاوتاني 3 فوا 3 سي 9، 0 بلس 9 سي 9. عاوتاني 9 بلس 3 سي 27. خص ضروري في هاد لاكاس تعطيني 0. داكوغ. عقلتو شنو كنت قلت لكم؟ قلت لكم هنا عندي الكويفيسيون ديال اكس على بويسونس 3، هنا الكويفيسيون ديال اكس او كاري، هنا ديال اكس، وهنا ديك لا كونستانت. مي فاش كيولي عندي هنا زيرو نكتب بعدا لكم هنا اكس على بويسونس 3 موان 27 تساوي، هنا قلنا اون لو ديفيز باغ اكس موان 3. اكس موان 3 فاكتور ديال داكشي اللي غادي نلقاو. ريغاردي فاش كتكون هنا هاد لا كونستانت دونك كلشي كيديكالا. داكوغ. بحال كتولي هنا لا كونستانت، هنا كيولي اكس، وهنا اكس او كاري. كتكون كلشي كيديكالا، يعني كلشي كيجي بحال هكا. كتولي هذه هي لا كونستانت في بلاصه اكس هي لا كونستانت، وفي بلاصه اكس او كاري راه هي اكس، وفي بلاصه اكس على بويسونس 3 راه هي اكس او كاري. يعني بحال عندكم هنايا بعباره اخرى بحال كاين هنا اكس او كاري، وهنا اكس، وهنا لا كونستانت. صافي. دونك 1 اكس او كاري بلا ما نكتبو 1، حيت 1 اكس او كاري راه هي اكس او كاري. داكوغ. كندير بلس حيت كاين هنا بلس 3 بلس 3 اكس، هنا لا كونستانت بلس 9. فوالا. ولاحظوا راه نفس التعبير، يعني سوا درت هاد الطابلو سوا درت هادي راه لا ميم شوز. دابا اون فا فيغ لا ميم شوز بالنسبه لهاد المقام. داكوغ. بالنسبه للمقام شنو عندنا اكس على بويسونس 3 موان 4 اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 3. راه 3 سي اون راسين ديال هاد البولينوم. دونك غندير اكس موان 3 فاكتور ديال داكشي اللي غادي نلقاو. دونك غنديرو الطابلو دغنا. الكويفيسيون ديال اكس على بويسونس 3، الكويفيسيون ديال اكس او كاري، الكويفيسيون ديال اكس، وهذه لا كونستانت. واخا هنا عاوتاني غادي نكتبو قلنا اون ديفيز باغ 3. دونك مزيان الغاسين هنا هو 3 باردون. الكويفيسيون ديال اكس على بويسونس 3 راه هو واحد، ديال اكس او كاري هي ناقص 4، ديال اكس هو 2، ولا كونستانت هي 3. لاحظوا كنديرهم بالتتابع. ديال اكس على بويسونس 3 ديال اكس او كاري ديال اكس عاد لا كونستانت. هنا كندير 0 1 بلس 0 سي 1. 1 فوا 3 سي 3، موان 4 بلس 3 سي موان 1، موان 1 فوا 3 سي موان 3، 2 بلس موان 3 سي موان 1، موان 1 فوا 3 سي موان 3، 3 موان 3 سي 0. ضروري تلقاو 0. داكوغ. وكيف ما قلت لكم راه كلشي كيديكالا. هنا كانت عندنا اكس على بويسونس 3 اكس او كاري اكس، وهنا لا كونستانت كلشي قلت لكم كيديكالا. دونك كيولي هنا بحال عندنا هنا اكس او كاري، هنا بحال عندنا اكس، وهنا لا كونستانت. كتصغروا الاس. دونك فوالا شنو لقينا دابا. غنشوفوا ديك اكس او كاري كاينه 1 اكس او كاري اللي هي اكس او كاري، كاينه موان اكس. داكوغ. ولا كونستانت كاينه موان 1. دونك هادشي اللي لقينا هنايا. دابا غنرجع لا ليميت ديالي. غندير لا ليميت كون اكس طونفيغ 3. قلت لكم خصنا نلقاو اكس موان 3 في البسط و اكس موان 3 في المقام. بحال هكا تفكروا. ها هي بقى ليا بالنسبه لاكس على بويسونس 3 موان 27 بقى لينا غير هذا نكتبوه بلس 3 اكس بلس 9، وهذا بقات لينا اكس او كاري موان اكس موان 1. صافي غنختزل هذا مع هذا وغنكتب هادشي اللي بقى. داكوغ. ها هي دابا غنمشي ندير لا ليميت كون اكس طونفيغ 3 ديال هاد اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 9 على اكس او كاري موان اكس موان 1. وكنحسبو البسط ونحسبو في المقام. داكوغ. دونك 3 او كاري هي 9. ردوا معايا البال. 3 او كاري كما قلت لكم راه هي 9. 3 فوا 3 سي 9. دونك عندي 9 بلس 9 بلس 9 هي 27. 3 او كاري
هي 9 moins 3 دونك قلنا 3 au carré هي 9 باش نبينها لكم. ها هي 3 au carré moins 3 moins 1. 3 au carré هي 9 moins 3 moins 1. 9 moins 3 هي 6 moins 1 c'est 5. voilà فوالا هكا غنكونوا كملنا هاد لي ليميت. دونك غنخدموا هاد لا ليميت quand x tend vers 1 plus de 2x moins 5 sur x moins 1 au carré. donc on va remplacer x par 1. donc regardez la limite quand x tend vers 1 plus de 2x moins 5 égale 2 fois 1. 2 fois 1 c'est 2 et 2 moins 5 c'est moins 3. On va faire la même chose au dénominateur de x moins 1. 1 plus, c'est x moins 1 au carré. C'est 1 moins 1. C'est 0. Mais هنا ما غنبقاش نفكر واش 0 plus ولا 0 moins. D'accord? Déjà كاينه au carré. Donc غادي يكون 0 plus. Mais باش نوضح لكم الفكره باش تعرفوا بلي سواء خدمنا في هاد 1 plus ولا خدمنا في 1 moins راه توجور اون تروف 0 plus. هنا راه ماشي ضروري ديروا الطابلو، راه يكفي انكم تكتبوا كيلكو سوا اكس ابارتيان ار راه اكس موان 1 او كاري ديما راها بوزيتيف، يعني ما تحتاجوش تكتبوا ديروا الطابلو. مي اللي دار الطابلو مثلا غيجي غادي يكتب هنايا، غيدير هنا اكس، هنا اكس موان 1 او كاري موان لانفيني بلس لانفيني، غيقول هادي فوالا il s'annule en 1 ديجا كاين او كاري il va mettre بلس بلس. داكوغ؟ يعني لاحظوا معايا خدامين في 1 بلس راها plus. D'accord? غنجي ندير donc on a donc هاد la limite quand x tend vers plus l'infini pardon ديال 1 plus ديال 2x moins 5 sur x moins 1 au carré moins 3 sur 0 plus سالب مع الموجب دونك غيعطينا moins l'infini. voilà la même chose بالنسبه لهادي. دونك غندير طابلو راه هو هذا بلا ما نعاود نرسمو. on a had la limite quand x tend vers pardon 1 moins de 2x moins 5. La limite quand x tend vers 1 moins de x moins 1 au carré égale 1 moins هذه c'est 0 قلنا toujours c'est 0 plus. regardez même 1 moins حيت دارت x moins 1 au carré هذه لقينا فيها moins 3 وغنجي نكتب donc la limite quand x tend vers 0 plus, tend vers 1 moins, de 2x moins 5 sur x moins 1 au carré. Donc, regardez. Moins 3, c'est 0 sur 0 plus, c'est moins l'infini. D'accord? يعني كنلقاو هاد même limite. يعني نفس le résultat, pardon. Passons maintenant à la limite quand x tend vers 2 plus, de moins 3x plus 1 sur la racine carrée de x moins 2. On va faire aussi la même chose. Regardez la limite quand x tend vers 2 plus, de moins 3x plus 1 est égal à moins 3 fois 2 plus 1. Donc j'ai remplacé x par 2. Moins 3 fois 2, c'est moins 6. Et moins 6 plus 1, c'est moins 5. Et je vais faire la même chose au dénominateur. Je vais juste remplacer x par 2. Regardez, ça c'est 2 moins 2. 2 moins 2, c'est 0. D'accord? Donc 2 moins 2, c'est 0. Et la racine de 0, c'est 0. Mais 0, غادي يكون 0 plus. علاش حيت كاينه la racine carrée. Après, je vais dire donc. Donc ici, je vais mettre en A. Donc, la limite quand x tend vers 2 plus, de moins 3x plus 1, sur la racine carrée de x moins 2, je vais dire est égal, regardez, on a moins 5 sur 0 plus. Moins 5 sur 0 plus. Le moins avec le plus, ça donne le moins, donc moins l'infini. Et voilà. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لي ليميت، وبالطبع الا كان عندكم شي سؤال حتى تخليوه ليا في كومونتير.